August the saying, in a symbolic but strategic transition, President Salva Kiir Mayardit has ushered in a new era. We turn a new page in our replacing long-time party stalwarts, Dr. James. We are not in competition. Malä ma di̱t yɛn guic kɛ diaal, ci la dee tɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy na duŋ kɛnɛ. Ci nɛy ban kɛ yɛ kɛ lar mi tɔt, gɔn ɛ abnɛ kam yɛ. Mi kɔn rɛy juɔ̱ŋ tin rɛy juɔ̱ŋ kä mɛ ci wä kɛ liw. Ti kɔn tɔ rɛy diɛ mi di̱t kiɛ ci ji̱ South Sudan cikɛ te rɛy diɛ kä mi di̱t. Tɛkɛ nɛy ti nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɔ dee Salva Kiir liw, kä nɛy ti lo̱k ɔ dee Salva Kiir liw. Nɛy ti lo̱k ɛn ɔ dee Salva Kiir dee liw kä kɛn ja̱a̱ŋ kiɛ nɛɛkiɛn. Nɛy ti nhɔk ɔ dee Salva Kiir dee liw kä kɛn wärä diaal tin camɛ jiɛk kɛ Salva Kiir Mayardit. Di jɔk ɛn ɛmɛ ca jɛn a lat kɛ ni jɛ lɔ̱ŋ ɛn ɔ Salva Kiir Mayardit cäŋ ɔ kɛ tëk. Diɛw jɛ mɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ti liw. Duni ɔ rɛy video mi tɔt ɔ pay kɔn ɔ guic ɛn ɔ mi tuɔɔk ɛn walɛ. Kɛ yɛn jay di ma nhiam. Kɛ ɔ bä ku jɔɔc nhiam nath ɛ ba nɛn ni diaal ɔ ci puɔ̱nydɛ cɛ pɛn. Tin diaal la lat kɛ ni wän la kɔn ɔ nɛn ni thur ni kɛ. Mɛn mi ciöl kɛ na. Mɛn mi ciöl kɛ na kɔm ni. Ca lɔn ni kɛ warɛgak nyuɔ̱th kɛ ni thurdɛ. Kan puɔ̱nydɛ kan ɛ nyuɔ̱th. Di ni ɣän walɛ ca ɣän ni wä da̱r a lua̱m dee ben gua̱a̱th in thok ti wee kɔr thi̱n. Kä mɛ kuäär nɛy tin ji̱ di̱t ɛ pay ɛ kuany. Ci puɔ̱nydɛ jɛ jɔɔc ɛn walɛ gua̱a̱th ruac ɛmɔ. Jɛn ɛ ku kɔn lɛ kui̱ kä video tɔt ɛ ci wä. Mi nyuɔ̱th ni ɣä Salva Kiir Mayardit. Mɔ puɔ̱nydɛ tëë thi̱n. Duni ɣä cɛ dee thi̱n la ram ma pol puɔ̱nydɛ lɔ̱ŋ mani mi bi̱i̱ni. Kuɛ ben kɛ kua thuni jɛ kɛ buɔ̱m min wä dee ben. Ci ɣä i̱ pol puɔ̱nydɛ lɔ̱ŋ min wi̱i̱ gua̱a̱th ŋa̱r kɛ jɛ kiɛ gua̱a̱th thop kä kɔm ni kɛ jɛ. Wä thil ram mi dɔ̱ŋ mi dee la̱th ɛn i̱ jɛn kärɔadɛ. Nɔmɔ jɛn bi nɛ ja̱ liŋ yɛn ɛn walɛ ɛn wä puɔ̱nydɛ cɛ ben. Cɛ ben gua̱a̱th ŋa̱r kɛn walɛ kiɛ thop kä kua̱r kä cɛ kua̱r cɛ bi thop walɛ. Cɛ kua̱r kɛ da̱ŋ diɔ̱k ti pay kuany. Cɛ kɛ ka̱m kuäär yɛn walɛ. Kä cɛ ji̱ wec cɛ kɛ lar ruac kiɛ cɛ kɛ ner kɛ malä. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ kɔr Jubä kɛɛliw thilɛ Salva Kiir Mayardit kä thilɛ ruac mi ci kɔn mi liŋ kɛ kui̱dɛ. Kɛ ta̱a̱ juɔth i̱ ci kɛp. Nɔmɔ ca rɔ la thiec jiök ni mɛ kɛɛliw kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö ɛ thop ciɛ kac. Thil ram mi ci gua̱a̱n ci kuäär cɔw thi̱n kiɛ gua̱a̱ ca kuäär naŋ thi̱n kä ram ci ŋa̱c. Ɛ cuk ni kä walɛ mɛ ku kɔn lɛ nɛn ni ɣöö ca bi ruac nhiam nath. Gua̱a̱th in thop ɛ kuäär kɛ thi̱n. Mɛn da̱ŋ ɣän kun a lɛ gɛɛc ɛn. Ci nɛy ti ŋuan dual lo̱ŋ rɛy wec kä Juba. Kɛ mɛn tuɔɔk kɛ kɔr da̱ŋ diɔ̱k tin pay woc. Kɛn ben gua̱a̱th ɛn thop kɛ kuäär thi̱n. Kä mɛn pen kɛ ben kan ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu pen kɛ ben. Diɛw jɛn ɣöö kɛ nɛy ti ca yiɛn rɛy dho̱rkiɛn. Kä la tha̱a̱ŋ nath ɛ bä ni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn lo̱k kɛn ɛ jɛn ɣöö bikɛ ben gua̱a̱th thop kɛ kuäär kä kɛ ɣöö bikɛ kɛn ɛn ta̱a̱ ca la̱t kɛ jɛ. Ci ta̱a̱ mi ci kɛn ɛ mat kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛɛl. Kä nɛy tin ca kuany kä party. Guic kɛn a ci kɛn pith kɛ ci kɛn tekɛ luɔ̱ŋ mi di̱i̱t kɛ ɣöö dee kɛn gua̱th ɛ tɔ dee kɛn kɛ ka̱m. Cɛ la̱t ɛ lɔaac ci lɔcdiɛn jiääk kɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱k tin pay woc. Kɛ ɣöö kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ kuäär in di̱i̱t ni Salva Kiir Mayardit. Kɛ ta̱a̱ in cɛ kɔm ni cɛ kɛ thop kui̱cä. Kä diɛw jɛ ɛn ɣöö ci kɛn lo̱k mi ɣöö ca kɛ woc ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö lo̱k kɛn ɛ ta̱a̱ ca kɔm ni ca kɛ la̱t ki̱cä. Ram mi nhiam mi lo̱k kɛ lo̱ŋ mi ca ka̱m kuäär ɛ Doctor Benjamin Bol Mel. Ɛn Doctor Benjamin Bol Mel la nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö jɛn ci raan party kɛn ɛ wal kä cɛ tekɛ kumɛ ni wal. La jɛn kɛn ɛ kɔn ɛ politician. Kä kɛn ɛ kɔn jɛn kä kumɛ kiɛ kɛn ɛ ti dɔɔr kɛn a kɛn ni diaal yɛ ti dɔɔr tëë bä kumɛ. Ci Bol Mel cɛ dee than. Nɔmɔ mi lo̱k kɛ lo̱ŋ ɛ nɛy tin ca kuäärkiɛn ca ka̱n walɛ. Kɛ wec kɛn ɛmɛn ci Salva Kiir ɛ lat. Ci car yɛn kɛ diaal kiɛ kɛn kɛn ɛ mat piny. Ɛn Salva Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ tëëkɛ capdɛ mi lat dee la jɛn. Kä capdɛ mi lat ɛmɔ ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱k tin kɛn ben gua̱a̱th thop kä kuäär gan wal. Ku ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit cɛ ŋa̱c cɛ puɔ̱nydɛ te thiap. Cɛ kuäär cɛ go̱r bɛ ka̱m. Cɛ nyaadɛ, kum nɛ jɛ cɛ nyaadɛ, raan kɛɛl kɛ jɛ kiɛ raan cieŋdɛ. Ɛ ruun ɛ jɛ ram mi dee ji̱ gua̱a̱l ɛ dee kɛ lɔ ga̱ŋ. Kiɛ dee lɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ gua̱a̱l. Ko jɛ ram mi ci nyaadɛ ci ɛ kuɛn. Nɔmɔ ni thop ni kuäär kɛ cap, ɣöö bi kuäär bi moth thɔrä. Ci kuäär cɛ bä wä gua̱a̱r ɛ diɛn. Jɛ luɔt kä min col ɛ Bol Mel kuäär kɛ yɛn walɛ. ɛ ɣöö bi kuäär bɛ ŋot tëë dhɔr. Ɛ diɛn ɛn go̱o̱rä. Run bi Bol Mel bɛ ŋot kɛ mi gamɛ jɛ. Cäŋ tëëkɛ mi dee jek bi Bol Mel bɛ ŋot cuŋ kɛ gua̱n thutdɛ kɛɛl. Nɔmɔ jɛn ɛ ca lat walɛ ɛ Salva Kiir Mayardit. Kä ca nɛn ɛ kɛn politician tin ci kulɛ pak kɛ ɣöö kɛn kɛ ben gua̱a̱th ŋa̱r kɛn walɛ kiɛ gua̱a̱th thok kä kuäär kɛn walɛ. Nɛy tin ci jɔɔc gua̱a̱th thok kä kuäär kɛn nɔmɔ. Ci Vice President ni Rebecca Nyandeng cɛ jɔɔc gua̱a̱th thok kä kuäär kɛn nɔmɔ kiɛ gua̱a̱th ŋa̱r kɛn nɔmɔ. Ci General Taban Deng Gai cɛ jɔɔc gua̱a̱th thok kä kuäär kɛn nɔmɔ. Amäni nɛy diaal ɛ kɔ̱kiɛn tin tekɛ party. Cikɛ jɔɔc gua̱a̱th mɔ ɛn ɣöö tekɛ thi̱n ɛmɔ walɛ cikɛ rɔ mat rɛy ŋa̱r ɛmɛ mɔ kɛ thok kä kuäär kɛn walɛ. Ɣöö ca Bol Mel ca jakä kuäär nhiam kɛ party. Mɛn bi lɛ diaal mi bikɛ la a kuël a guurɛ President ni Salva Kiir Mayardit ɛ la chairman. Ɛ jɛ ram ɛ ca ka̱m kuäärä ŋualɛ ɛ ɣöö bi jɛn ɛ chairperson kɛ party. Kɛ jɛ ram ɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee ti diaal dee kɛ lat. Kɛ jɛ ram ɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kuäärä ba̱ny kuäär mi tëë gua̱a̱th wä thi̱n. Kiɛ tëë mi ci jɛ. Nɔmɔ jɛn i̱ ci tuɔɔk ɛn walɛ kä nɔmɔ ka̱n ɛ nhɔk ɛ ni diaal amäni ja̱a̱ŋ. Kɛn lɔcdiɛn tɛth kɛ lat ɛn ci Salva Kiir ɛ lat ɛn walɛ. Nɔmɔ ci nɛy ti ŋuan cɛ kɛ nöŋ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö diɛɛr bɛ jɛn ɣöö bɛ tɛth riɛk mi dee bi tuɔɔk kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca kuäär kɛ guic ɛ kɛ ɣöö ci kuat ti ŋuan ci lɔcdiɛn tɛth kɛ ta̱a̱ ca lat. Nɔmɔ jɛn ɛ te thi̱n go̱o̱rɔ bia rɔ duŋ da̱ŋ yɛn Nuäär diaal te rɛy Jubä. Kɛ kui̱ kä yɛn nɔ bi tuɔɔk ɔnɔ. Kɛ lar jɛ lar ɔ go̱o̱nɛ dee nɛ nɔm yɛ ta̱a̱ yɛ kɛɛl kɛ nɛy guɔ̱ɔ̱rɛ canɛl ɛmɔ mi kɛn in ɔ guɔ̱ɔ̱r. Bia tɛm mari.